Disclaimer. Okej. Glupo je što mi je Kale. A Kale i Kalista, brate, kombinacija da me jebu u zdrav mozak. Znači, ajmo da vidimo, sad mogu ja njega... Znaš šta, evo Jinx, ja dajem ti mamicu. Bravo, good job. Yes. Blitz power! The Blitz. Kanja, nemoj se derat, znači možeš lijepo to reći. Blitz power! Baš tako. Još na to. Ja. Bravo, legend. A, miš mi ne radi. Shit. Evo ne radi, dobro je. Nisi na ovako. Na to finish kad sam na laptopu, šta ću raditi? Idemo malo vordati mapicu. Baram. Ne, FPS drop. Drop the FPS. Please, thank you. Lol. Ne bi ja više nič nemaš ništa. A ja bi. Ovo je, Milane. Hvala. Sajvaj sam, me nisam mogao ništa. Sve sad uradio. A nemoj bole to, radi što pušaš. Opao. Bravo. Idi jebeno. Oh shit, oh fuck. Gledaj sad naguza. A joj, pa što ga udari, joj. Blitz. Kaže, Next, please. Čekaj. Ovo je bilo malo čelavo. Ajde, imam 5 sekundi. 4, 3. Gdje je stakova? Go ahead and hear clapping. A ne, vjerovatno. O, šut. Ovo je Miljanka, ovo kad bude mrtav, bit ću ja koji. Ajde, Azire, ajde. Eto mene. Kako sam uzme njega, uzme nisam unutra. ovo je obrtno, majke. Oh my god. Čekajte me, gdje, pakaš ovaj. Gledam. Please, pulaj s njim. Ne, shit! Jao, što me naguzi, joj, nije me zalevatio, dolaz vam. Pušaj da pođeš. Ja što Zašto samo i dvoje? Bravo. Tako. I ovaj gecer. Eto, mete. Dođi ovo prema meni. Može i to. A treba vas, ajde koljeno. A fino govori prema meni dođi. Može i vodite živ. Kaj smo bala, svi smo lovili, dobro. Ja, mene ga pusao. Ajde sad, let's go hard. Trebam još malo golda. Što ga nemaš ništa? Ajde, takav je. Ružna. Život ti spasio. Aj mene, ne moraš sam pušat nekad dođi ti. To mi je nekako pederski, znaš, uđe samo popiš i ovo.
Miljane, aj trebam 300 golda, molim te. Keep friends close. Samo 300 golda mi treba. Evo. Ako vam nije problem Dragon, ili nešto 300 golda. Jebem ti život. Shit. Evo, bait. Masturbate. Ooh, 20 stacks, baby! Dođi, možemo mordu tamo, gledaj sad. Ček. Jak. Bravo. Aj, bio znak na nas. I potion ćemo uzeti... AP potion, Keep friends close. svi te vidjeli. Shit. Oh my god. Mete. Ne. Dođi. Ništa, još gore. Next time, fine. Kaže I go AFK, završi the game. GG, brate.